Ассаламу алейкум. Имам Бухари ва Муслим риваятнавай гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Мусурман ам я, адан мецикай ва гъиликай мусурманар саламат я. Маса риваятда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдивай хабар кьурла, виридалайни хийирлу мусурман гьим я лагьайла, лугьузва: من سلم المسلمون من لسانه ويده. А мусурман я, адан мецикай ва гъиликай мусурманар саламат я. Ва Тирмизидин риваятда лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. Муъмин ам я, адакай инсанар чпин иви чанарал ва мал-девлетрал эмин я, архайин я. Фикир це гьадисдиз, мецелай башламишнава. Вучиз лагьайтӀа адан зарар, зиян рагьат ва пара я Аллагьди вичи хуьрай. Гъибет, таб ва буьгьтан хьтин. Ахпа гъил, явун, катун, чуьнуьхун. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди мисал яз лагьанвайди я, мезни гъил, абурун зарар-зиянар пара я лугьуз. Мусурмандин мез, гъилер ваъ, рикӀ, вилер, япарни саламат хьана кӀанзава. Вакай эмин хьана кӀанзава инсанар, вал архайин хьана кӀанзава, ихтибарна кӀанзава. Ви рикӀикай архайин хьана кӀанзава, чпикай чӀуру фикирдач лагьана, вилерикай авратдиз килигдач лагьана, ва хуш атай са шей хьайитӀа, Аллагьдивай берекат, хийир тӀалабда, вил акьан тийидайвал, зарар тежедайвал. Япарни вичиз лайих тушир затӀарикай яргъал я лагьана. Аллагьди чун а мусурманрикай ва гьадалай вине авай дережа тир муъминрикай авурай. Мусурманар ва гъейри мусурманар чакай архайин, эмин, саламат жедайвал, ихтибар жедайвал. Амин. والسلام عليكم.